Малум тирвал, эхиримжи гьафтейра садакай масадак акатдай руфунин азаррик начагъбурун кьадар гзаф хьунухьди райондин духтуррин кӀвалах хейлин артух хьана. Алай вахтунда ихьтин хаталу азардик начагъбурун кьадар 47 касдив агакьнава. Абурун гзаф пайни аялар ва жегьилар я. Арадал атанвай ихьтин чӀуру гьалар ахтармишунин мураддалди райондин администрациядин тапшуругъдалди къе 22 лагьай июлдиз районда кардик квай ветеринарный управленидин санитарный врач Индира Ильясбековади, хуьруьн майишатдин отделдин пешекар Изамудин Мирзаметова, РОВД-дин офицер Тимур Рамазанова ва ветеринариядин районрин уртах отделдин начальник Къази Ягъибекова райондин центрда алвер ийизвай са шумуд чкада хьана. Маса гузвай салан майвайрин хатасузвал, абурук квай нитратрин кьадарар ахтармишна. Исятда чна инал халийрилай начагъвилер ава лагьана акурди районда атанва проверка ийиз, измеренияр, содержание нитратов в арбузах, в трёх измерениях измерили, и всё соответствует. Ибур язва Кадимов Надира, Новомакинский участокдин халияр. Никаких претензий у нас по отношению содержания нитратов нету, всё соответствует. При созданном комиссии всё проверили, всё нормально. В пределах допустимой нормы соответствует 60 процентов содержания нитратов. Гьуьрметлу тамашачияр, чна рейдин нетижаяр кьазва. Исятда чун эхиримжи точкадал атана, ина ахтармишар авуна, инани чаз къалурзава халийрик квай нитратрин кьадар ихтияр ганвайди я. Къенин чи рейдин нетижаяр кьунин сифте гаф гузва хуьруьн майишат управленидин начальникдин заместитель Пулатов Изамудин стхадиз. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Действительно, чи районда исятда авай вахтунда 47 кас поступать хьана больницадиз, кишечное заболевание аваз, гьаниз тамашна хьиз чна районда къене рейд ийизва. Рейд авур вахтунда са кас я чаз гьелелиг гьатнавайди Кизлярский территориядай гъанвайбур, основной абур вири чи сельхозтоваропроизводитель чи райондин. Товар качественный, помидорар чна проверка авунва, халияр проверка авунва. Ва товар действительно качественный, и абур соответствует нитратар. Так что чи районда производить продукция, как раз смело къачуртӀа жеда, чи районда ахьтин опасная продукция авач. Нубатдин гаф гузва районрин уртах отделдин начальник Ягъибеков Къази стхадиз, ада вичин фикирарни лугьуда. Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Къе чна тухванвай рейдин бинедаллаз михьиз район чна къекъвена килигна. Хали хьуй, вири сельскохозяйственный продукция са хали туш, гьам помидор, гьам афни, гьам вири незвай чна чи районда ва гьакӀ масана гьасилнавай продукция. Вири са, мад заз прицеловый лугьуз кӀанзава, са къе ийизвай туш, чи ветеринарный специалист авайди ветуправленидин, чи районда авай, Сулейман-Стальский районда врач-экспертиза авай, чаз гьада гьамиша ийизвайди я экспертиза, гьар вацра, гьар неделяда, гьар хтай продукция. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава, са аман авачиз продукция чагай ишлемиш жезва. Къе им рейд яз акурди чун санал совместно авунвайди я, а так са чи кӀвалах ежедневный, еженедельный физвайди я. Гьелелигда чаз ихьтин амур авач, сагъ-саламат я, вири хъсан я, квез ишлемишдай сагърай виридаз, сагърай. Районда авай ветеринарный управленидин санитарный врач Индира Ильясбековади къе ахтармишунарна, ада вичи гъилералди гьикьван нитратар гватӀа, гьабурун кьадар ахтармишна ва эхиримжи гафни гьадаз гузва чна. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Къе квез акурвал, ина винидихъ лагьайвал чи специалистри, къе чна создаватьнавай комиссиядалди генани ахтармиш хъувуна вири продукция чи райондин. Са ахьтин наразивални авач, вири нормам по прибору измерений соответствует. Единственное, за проситьдай кӀвалах, аялри къачуз хьайитӀани, къачуз хьайитӀани, чуьхвена михьивал авуна гун патал родительри. А так никаких претензий к содержанию нитратам по соответствии прибору нету, можете смело употреблять все продукции нашего района. Гьуьрметлу юлдашар, заз аквазвайвал, и исятда чи районда арадал атанвай къене патарин уьзуьрар, кишечный уьзуьрар, расстройствояр лугьузва, экъуьчнар, гьабур и хуьруьн майишатдин продукция себеб яз арадал атанвач. Ни лугьуда? Аквадай гьалда авач, са лишан авач гьахьтин, действительно, мумкин я маса белки мекьи хьана, мороженое хьана, михьи хьана, атӀам хьана, но чна гьасилзавай продукциядикай хьиз аквазвач, гьа гигиена патахъай хьиз аквазва чазни. Гьадалай гъейрини, гьелбетда, вахтар чимибур я. Вири хизанар стараться жезва гьуьлерал физ аялар галаз. Гьуьлерал фейи вахтунда рекьерай продукцияр къачузва. Действительно, чи районда ина специалист лугьузвайвал, попадать хьанвайди гьахьтин товар гвайбур маса районрай къвез. Гьелбетда, маса районда проверка авур вахтунда гьана акатзавайди я, контроль гьи районда слабо аватӀа, гьаниз къвезвайди я, ибуру чибурун проверка авурла акъудзавайди я, гьабур стараться жезва рекьин къерехар гуз. ТӀалабзава гьуьлерал фидай вахтунда продукция чи районда выращивать ийизвайбур къачун. ГьакӀни гьуьлуьн кьацӀанвайди гьуьл садлай вахтунда запрещатьзавай чкайрилай къвезва. Гьуьлуьн яд сивиз фейи вахтунда гьанай мумкин заразиться хьуй, тӀалабзава контроль тухун гьар вичин хизандал, вичин аялрал. Чухсагъул, гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу тамашачияр, чна чи рейд гьа инал акьалтӀарзава, квез акурвал, и хуьруьн майишатдин гьасилзавай продукциядик и тахсирвал квач, заз чиз маса рекьер, маса чкаяр жагъурна кӀанзава, гьа инал чна акьалтӀарзава ва и кӀвалах чна къенлай кьулухъ мадни давам хъийида.